Ei dingin hi a thi ta, kohranpui lama ei inlet ngai ti ei hriet a. Nupuihai kha bik takin, lai ni la ruk suk suk kan kal kal la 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 pa pai pa ni. Mathai bung 11, chang 9. Chun mipui a hma tienga fehai le a hnunga zuituhai chun, Davida Naupa kuoma, Hosana, Lalpa hminga hung chu inpakin um raw se, a chungnung takin Hosana, tiin an pek a. Lungril taka Hosana ti tu thei tu Lalpa ei, ei thu tak ei suklang ve reng a, chun kan sawm pek raw se. Pathien hma hun lo tum pei. Pa ropui le thienghlim inzaum. Vawisun sun ni tak ni ve nga Lalpa, tu le ram kan pawl. Hnunga hi vawizan thu tak ngai takin le pa hma sak dingin Juda ni kan pu khawm le pu lo thu kan hril che. Kan khawm hun kan tara khawm kan tawk ding ka rau ni. Ni pawl ding a suna ka ropui le pa su ding kan um che. Le hmasa taka. Mi hmangaitu tak le mi lunginsiettu kan Lalpa le kan Pathien, vawisun Palm Sunday hunhai kan hang hmang zo. Hi huna, zan hunhai chen nangma thu le hla inpawl ṭhang thei dinga kohranhai i mi ṭhuoi khawm leiin lawmthu kan hung hril che. Lalpa, kan thei ang tawkin thilpek a kan bawl thei dingin kan hai mi hung pek a. Sawma pakhathai le thawlawmhai kan lak khawm a. Hi kan chawi khawmhai po po dingin lunginsiet takin rim dik takin mi lo pawm pek la, i rama a poimaw le a ṭul ang taka mi hmang pek a, hming suk ropuitu ni dinga Lalpa mal mi sawm pek ding chen le, petuhai po po nangin hnuoi le van malsawmna mi zing seng bawk ding chen, Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Zakaria zingkang ni a nih. Kan tin ka te, Zakaria zingkang ni, Zakaria bung 6 chang 6-na. Aw Zion naunu, nasa takin hung rawh. Aw Jerusalem naunu, inring takin khek suh rawh. En ta, i Lal chu i kuomah hung ka tih. Ama chu mi indik a nih. Sandamna neiin, inngaitlawm takin, sabengtung chunga, sabengtungte chunga ngeiin hung chungin. A thu ropui tak ei hang tiem chu Lalpan ei chang seng a mal mi sawm pek raw se. Ei Pathien hmaa kunin lo ṭawngṭai. Aw Lalpa, Pathien, mi hmangaitu, mi lungsietna zan Lalpa, ei zan hai, ka hun peka um hai chu Lalpa, thil thei ding le Lalpa, hi lai hmuna i thu ropui tak hai tiem suk thei dinga in, mi thu le hmasa i thu ropui kan hril che. Pa ropui, Lalpa, ei zan ni, ei ni lai Lalpa, mi ei na, i zan hai Lalpa, i la suk Lalpa. Chule ka thinhai le ka thinlung thu ka hril che. Lalpa, mi tam takin hi ang hmang thak lo Lalpa, ram le hnam buoina kara hai um Lalpa, an um a, keini chu Lalpa, hi ang Lalpa, zalenna tak hai mi la hawng pek le um lo thu kan hril nawk che. Lalpa, hi ang zalenna tak hai mi hawng pek ta ro ro chu Lalpa, vawisuna kan hun hmang indik taka hmang a, chu el khela chu Lalpa, hi bik thinlung kan nei lo chu Lalpa, lawmna chi ve nia Lalpa kan hring theina ding, kan hma chu thil ding kan Lalpa, a lei em hai Lalpa nangma, in nang ka tak kan ni zinga kan hmang a, keini mipuihai kuoma Lalpa thlarau malsawmna kan dawng nawk theina ding ṭhangpui kan ti che. Chuonghai po po chu i hming ropuina dingin kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ti che. Tuhin, Pathien pakna sakin, Grace Lalmunthieng, Kawita i ko zo tara, ko nanga te lo, Kawita a Pathien tak tuhin, Upa Iste ko min kung ko zo pa ila, Bil lo, mipui te reng a min Pathien pakna sakin, kun tawk tak Kawita na i bil tu ko ko min kung na so na. Tuhin, Grace Lalmunthieng, pakna sakin. Ei ta dingin Pathien a um a, inpâk naw ei zuk ngaituo chuong chang an ta. Bul ṭan ṭhat ka hmu kha a. Iengkhawm nei lo ni naw khawm. Hi dingin bul ṭan ṭhat ka hmu kha a. Pathien ropuina chang raw se. KTP a khawm, inpâkna tak a lo inpâk a, lawm tak zet. Pathien thu hi min ngaithla le. Luka bung 13-na, chen chen kha, tin min siem la. Ni lo ding a nih. 28 a inthawk khan, ti mai ta, 29 a inthawk khan. Chun hi hi a na, Bethphage le Bethani khaw kawr, Olive tlang an ti chu a tlung chun, ṭhuoituhai la mi pahni a tir a. In hma zawngtua sawn fe unla, chuongchun in lut timin sabengtungte tung, tukhawm la chuong ngai nawna hung in tih. Chu chu sut unla, hung thei ro. Chun tukhawmin ieng dinga in sut am, tia an indawn cheu chun, ieng in hril ro, Lalpa a dit a nih, tiin. 35-na chun anni chun Isu kuomah an hung pei a. Chun sabengtungte chunga chun an puonnai an phah a, a chunga Isu an inchuongtir a. Chun a fena ding lampui chun an puonnai an phah pei a. 37 chun a tlung ding tawm, Olive tlang ti tawmin, ṭhuoitu mipui po po chun a thil mak tawhai po po an hmu leiin an lawm a, rawl inring takin Pathien an inpak a. Lalpa dinga hung chu a hamṭha, a hamṭha e. Vana inremna inleng sien la, chungnung takin ropuina um raw se tiin. Chang 21 le li tia. Chun a tlung ding ṭepin khawpui chu a hmu a, a ṭap khum a. Aw nangni vawisun dan hin thlamuongna thu lo pe hram la chu aw, nisienlakhawm tuhin chu in thei nawna dingin an thup si a. Chang 44-a. I sunga i nauhai kumin hnuoia nang thu, i sunga i nauhai kumin hnuoia nang thu an ti che, i sunga lungin tu hrim hrim la naw ni hai, ka na um lai khun i hriet naw leiin, tiin. Chang 45, 46. Chun tempula chun a va lut a, iengkhawm zawrtuhai le inchawktuhai chu a hnawt suok ta a. An kuomah, Ka in chu ṭawngṭaina in a nih ti ziek a nih, nangni ruok chun suohmanghai pukah in siem lem hi, a ta. Pathienin thu malsawm pek raw se. Palm Sunday hun ropui tak el ṭhuoi kaiin ei hung hma puiin, vawisunhai zing tieng pana Lal a ninahai ngaitakin le vawisun lengkhawma a hung sukna chu hun ni ang ta, Pathien remruot a ni ziehai dam chieng tak fel takin ei ngaithla a, lawm tak ka dei na chu ti ta. Chun Palm Sunday hi voi tam tak ei hmang ta bawk a. A thu hril lo lo khawmin le ka ba ka hril suol naw chun voi thum vel chu ka chang ve ta a. Thupui kan panhai hmangin, voi tam tak ei hmang ta a, thu chu ieng tiang zawng hmang aw, he thil la a ṭha ding ti ngaituona tam tak ka nei ve a. Thupui dang bek bek a khawmin an lang. Chun amiruokchu lungrila chun Hosana ti hi an lang niin a. Hi laia khawm ei ta hi chungnung takin Hosana, Hosana ti umzie kha ei ti ta. Tuhin sandam rawh kan ngen che. A story lak ti naupang chen khawma ei hriet bel ta em em, vawizana ei zuk ti khawm ka ni sien la, ei hriet bel ta em em a na. Ieng tiang zawng am ei zuk ti ding aw tiin ngaituona ka zuk nei a. Ṭawngkau thiem naw ei ni leiin ei lo thei fan met a ni khawma. Kit kit ti ma ding ei ta na chu, a thei fan naw ka chu ei ni khawma ei zuk tum ni sien la. Le, ei zuk tiem ta a, Isu Krista Lal a nina min Jerusalem vawisun khan ropui takin, vawisun ang khan ropui takin chawimawia a lutna ni hun hi ei hang hmang a. Sabengtung chungchang khawmin an ri nasa em em a. Chanchin Ṭha hriltuhaiin an hril dan sabengtung chungchang khawm inang naw ṭhet ṭhetin a zuk um a, ṭhenin a pui le te tum khawm hai an ang naw ṭhet ṭhet a, amiruokchu a poimaw tak sabengtung, sabengtung chu a chung ngei a nih, tu khawm la chung ngai naw la, a chung ngei a nih ti kha chu, chu khawmin la, chu inla, chu laia lungrila hung um chu. Papui pakhat, thuhril ngai lo, thuhriltu nan zuk um ve a. Thu ka hril a nuom ve si, chuongchun, a Lusei ṭawnga mi tin Mari chuan ti lai kha ka hril ding a ti a. Mawllek te ka zep a. A mawllek te zep ta nau a lo suk hmang pei naw ni. Pulpit-a va ngir a. An keu dan zawng ta lo. Vawizan ei thupui ding chu tin ni a zuk ti a. A zuk keu, a zuk keu le kan a zuk hmu zo ta chu si naw a, buoi a khan kan tin chu ti Patehai khawmin an nei a, nupui khawmin an nei a. Chun bieka silai ei pin khawmin pin a na, mi dang kha le rin kum ve mei mei ta. Amiruokchu vawizana ka hril nuom tak in chu Mari in kha a na, a ti ang deu khan. Vawizana chi dang takin chanchin ṭhahai lo hril ve hai sien la khawm, hi sabengtungte chunga tu khawm la chu ngai naw la khan Isu a chu ngei. Chun chu Isu chu nang le kei ta ding vawizan hin, Hosana, tuin sandam rawh. Tuin sandam rawh kan ngen che. Ti thei dingin, mani ding tak khawm ei zuk insui luk dinga zuk ngai inla, tu huna a mi sandam dingin Isu hi ei ni tak si am? Ei ngen ngam ding ei ni tam ti chu question angin siem ei ta, chu ti tak awm tak chun, ei ang hi tum ding ni sien la ṭha a nih. Ei hril ta ang khan, vawi Isu Jerusalem-a ropui taka chawimawi a, lal a nina anga chawimawi a nina hun, hi lai a kan chik chik deuin a story ka chu ei hril leiin, hung hril pek pek ka lawm ka ta. Ropui takin chawimawi an lut a. Chu laia chun, hi ei Pathien Isu hi a mi Israelhai ropui taka an chawimawi a, an inpak a ni lai khan, inpak tak Pathien, chawimawi tak Pathien a nina hi zuk hril hmasa phawt inla, ka zuk hril ta. A mi Israelhai kan dit loin nawlhai sien la khawm, Isu Krista kan hi khawvela hung lai khan rawng a bawl a, tui uiin a dam changtir a, mipui 5000 dam a fai a, 2000 dam a fai a, mitdelhai a sukdam a, zenghai a sukdam a, nasethai a sukdam a, mithi puta a ti an ti hi khawp khawm kha a kei tho a. Chu Pathien chu vawizanin nang le kei a Pathien kha a la ni zing a, a la pangngai zing a. Chawimawi tlak, inpak tlak, taksa ram taka khawm. Thlarau ram tieng pang chu ei lo hril ding ni sien la. Taksa ram taka khawm vawizan chena Pathienin nang le kei a mi ṭulna hi hang sut a, hang ngaituo chu inpak tlak Pathien, chawimawi tlak Pathien a nina hi chieng takin ei hmu thei in ei hril thei ta zuk ring a. A mi Israelhai khawm kha, Isu kha an beiseina kha ei hriet a. Political tak le economic taka awpde an nina kha, Rom sawrkar awpde an nina kha sansuoktu ding kha Isu Krista kha an ti a. Hosana an ti a. Tuhin sandam kan ngen che, kha Rom lalrama inthok khan sandam dingin Isu kha an ngen a nih. Chun Isu Kristan rawng a bawlna ei hmu, Bible-a ei hmu hin, ei hril ta ang khan, mitdelhai a sukdam a. A ngai poimaw em em, maw? A ngai poimaw em, mitdelhai a sukdam a, zenghai a sukdam a, nasethai a sukdam a. Chuong ang char chun vawisun huna eini ringtuhai, ringtu intihai hin, ti ngai ti, ringtuhai lai hin, ringtu mitdel, ringtu mitdel chunga Hosana, tuhin sandam rawh kan ngen che. Ringtu mitdel, mit sukvar hi a nuom a Isu. Ringtu nase, Pathien thu khawm ngaisak thei ta lo, Hre thei ta lo chu nasep chu a na sukbar nawk ta nuom a. Chun zeng ringtu zeng law ṭha hlei thei ta lo, zeng ka inbai. Pathien nuom tieng pang khom thaw thei ta lo, biekin tieng khom pan thei ta lo, zeng hai sandam, sukdam hi Pathienin a nuom a na. Chu ding chun, vawizan hin ei thupui Hosana, tuin sandam kan ngen che. Chu damna chang thei ding chun, nang le kei hin vawizan hin Hosana ei pek thei ding, ei ngen thei ding. Pathien thu, Sam, Jeremia bung 17 chang 9-na khan. Jeremia bung 17 chang 9-na khan. Lungril hi thil po po nekin a khel hlip a, a se riau a, tuin am hre thei ta, a ti a. Hi a Lusei ṭawngin ka zuk dik hman hman a. Lungril hi thil po po nekin a khel hlip a, a se riau a, tuin am hre thei ta, a ti a. A Lusei Bible-a khan chu, thinlung hi thil zawng zawng aia bumhmang ber, chhe lai le der. Thinlung hi thil zawng zawng aia bumhmang ber, chhe lai le der a nih. Tuin nge hrethiam thei ang? A ti a. Ka zuk dikna san tak chu chhe lai le der a um ang a nih. Nang le kei Pathien mithmua, Pathien hmaa chun, hi laia Jeremia bung 17 chang 9-na a lo hril hi ei nina a na. Hi lungril nina, aw, hi mihriem mizie, Adama taka ei insawn, ei inei. Lungril hi thil dang po po nekin a lem hmang taka, se lai le der. A bawsiet a inthawk khan, Adam hmaa an bawsiet a inthawk khan, nang le kei hi Pathien hmaa chun se lai le der. A sie ti hin chu, a sie ni la maw. A thaw dan dan khawm a lo um deu a, a na chu lai le der an ti pei chu, a hmangna chu um naw chai an ta. Se lai le der a um ti, ti dan tak chun, a se taluo a lai a le der tina khawm a suk ding. Nang le kei Pathien hmaa ṭhatna reng reng nei ta lo, se lai le der Pathien hmaa chun, Pathien hmabula chun ei ni a. Hmangna ding ei um ṭhak ta naw. Sam number 103-na khat ei hmu bawk a. Aw ka hringna, Lalpa chu inpak la, ka sunga um po po hai, a hming thienghlim chu inpak ro. Aw ka hringna, Lalpa chu inpak la, a thilthaw ṭhat po po chu theinghil naw. Ama chun i ritlona, i ritlona a ngaidam a, i natna po po a sukdam a. Hi se lai le der, hmangna ding tlaktlai-na um der lo. Chang 3-na, Sam number 103 a chang 3-na tak khan. I ritlona po po a ngaidam a, i natna po po a sukdam a, ti kha ei hmu a. Hi mihriem mizie hang mak zie chu maw, a sie zie chu. Duauna, itsikna, elrelna, maw, uiretna, hurna. Ringum nawna sik ei ni a. Aw, vawizan khawm biekin sunga fe seng seng ni. Aw, mi an lam lawm dan ringawt khawm hnam em em. An hawi her ringawt khawm digest thei lo. An sam baw ringawt khawm digest thei lo. Lungril ṭha lo, aw, lungril sie. Mihriem mizie ni chu. A digest thei lo a tam em em. Hi lai a sunga hung hai khawm hi. Ka ṭhenawm nu, ka ṭhenawm pa, thil ṭha deu a bawl chun lawmpui thei inla khawm lungril taka lawmpui thei bek bek lo, lungril sie. Selai let der, lungril kha a nih. Ka ṭhenawm pa motor a nei a, in thar a bawl a. Iemani vanneina hamṭhatna an chang chun lawmpui bek bek chu a harsa a nih. Chu lem a nih, iengtin am a hung a nih. Aw, iengtin am in tin bawl a nih. Ieng ang bawkin am a fak ru, i lungril kha hi lungril ang bawkin a hung suk tak a nih. Kum thar kha tin deu khawm a nih. Khawmpui zat am a nih kum thar hai, hung ha sien la. Ka kawla nu, ka kawla pa hung ha sien la. Ama iengtin am a thaw bik am a nih. La kum thar, kum thar la tin nei ta deu. Lungril ṭha chu min put tir ngai lo a ni chu hi lungril. Adam mizie, Adam zie khan chu maw. Chu chun a lungril hi, a Lusei ṭawnga mi ang khan, lungril in thil dang po po lek a, le bang tak selai let le, tuna ka ti thei a ta, ti mi chu an tak a ni maw. Chu lungril selai let der, ṭhatna pakhat khawm nei lo, Pathien hmabula nei ta lo chu. Vawizanin ei Pathienin Sam number 103 chang 3-na khan ei hmu le ei hriet a nih. Ama chun i ritlona po po a ngaidam a, i natna po po a sukdam hlak. Chuong anga ri lo maw, chuong anga ri lo, ṭhatna pakhat khawm nei lo, ṭhatna nei der lo, Pathienin a Naupa Isu Krista a, ama chun i ritlona hai a ngaidam a. I ritlona, ka ritlona a mi ngaidam a. Ei natna hai a mi sukdam pek a. Chu Pathien chu ieng leiin am vawizanin nang le kei hin inpak loin, chawimawi loin um ei ta? Iengkhawm phut let nei ṭhak loin, condition nei ṭhak loin maw. Mihriem chu thil ei thaw pek khawmin, ei pek khawmin, phut let ei nei a maw. Phut let beisei ei nei a, ei nei naw ni ding na khawm. Ei kawla mi, i ṭhenawm nu mai tel khat pen a, i ṭhenawm nu khan, in khela mi dang ni lo kha, pe sien la chu lungril chu, i mai pek tel khat pek khat i hriet chau a nih. Mihriemin chu thil ei thaw khawmin, phut let, aw, iemani beiseina nei ei thaw a. Ana chu ei Pathien ruok hin chu, nang le kei, ṭhatna pakhat khawm nei lo, ama ta hmang tlakna nei lo, hmang tlakna, hmangna ding um ṭhak lo, la ti wa ei ti ko. Selai let der, hmangna ding um der lo. Hukum ding kung ku, la hung ṭangkai ta ka rawngbawltu ding hmang ka ti, ti khawm ni lo. Pu pa pu, ka ta dingin a la ṭha ding a nih, a fel ding a nih, a ṭha ding a nih, ti khawm, ti khawm ngaituo loin, a san po tawpin, i ritlona po po le ka ritlona po po, cross-a Chu Selainat de Adama min buktu le min siemtu Pathien hi nang le kei tieng leiin am chawimawiin inpak lawm ei ta? Ka tin sawt tin ka tel a, point pathum a rin ka buotsai a. Aw, ei ka tawi a ding. Lam chungchang. Lam hi ngaisang ve lo, a na chu pusit chuong lo ka na. Mi ni la ko ti na ni chu. Lam chungchang la chu chu ta kai ke. Kan nupui nu ka hming hril vet naw rawh ta chu, a zuk hril ding a um tawk lo ta. Ka sawisak laka na chu chu, suklungsen la mi ka lung laka ka chu. Hi kha, in la ma, in sawi, in sawi. Le ka kepui hi ka suk chang deu deu in ang kawp chau ka zuk ti pek a, lung a sen lek em. Chu chu a ni nawk nawk. A ti laka. Lam hi ka ti ang khan, ka ngaisang a nia, lam ngai maw. A na chu keima hin, iemani angin ti naw chu na dam hi ka nei a, lam dawk, intak dam hi ka ti ve laka. Vawizan hi lai a hung ngai khawm hi, in ni ka zuk ring ve lo a, zuk lam ding chan chu iemani u ya in ti na maw. Ei sira mihai a, kena ei vela mihai, in am an mi ngai ding. Ti ngai ta khawm ei nei pei, ti ni ti ni ti ni. Ka ngai lei lam mei mei ka ei zuk lam naw lak chu na. A na chu hi, turin ding kan buotsai la, ka lungrila mi em em chu. Pathienin a min zawng suokna ram ka ngaituo a. Keima leia chil an sat a, an ben a, rinum tin le a hung tuorna, cross lampui a hung thaw a. Iengkim siemtu le neitu Pathien ni bawk si, saruok ngal ngat a. Hi kum li kum a ta dinga a hung tuorna a hung pekna ka ngaituo ding. Chawimawi ding lam ding ka taksa hi ama ta dinga pe ding ka nina a min hriet kar tir a. Ka lawm em em a. Vawizan hin taksa pek dawk lam intak ti dam ei lo ding. Ni khat nia keima lut a, lut la, lut lai khawm ka pawla ve tu sawi ka vawizan. Speaker hai a tin lai chauha lam ding a mei ni. Am Isun. Ei ringlona po po mi ngaidamtu Pathien chawimawiin ei lam naw ni mani. A mawi ni a mawi naw chu uksak naw mei ni. A nuom le a kawng sawi zawngin a dek zawng khawmin lam ei ti. Ei Pathien hin chawimawi a phu naw mani. Inpak a phu naw mani. I bula mi kha en naw la, kohran ṭhuoituhai en naw la, i sira mihai kha en naw la, ama Pathien chau ti min changtirtu che kha thlirin ama inpakin vawizan hin lam inla kan. Ka ngaituo a, hau mei mei vawizan, ka kha ding dar 12 hnung khawm kan nui, kan nui a, kan nui a, mi dang suk kha ka ti ti kan lau bawk si. Pathien chu a ṭha em a ta. Kei dam hi a det zawng dam in, upa zawng nai dam hi, a det zawng dam in zuk sawi si la, ka ta. Upa Ngula hai dam, mi Sangthu ni hai dam hi na, a mi sawi zawng a zuk sawi si la. A va bui kha ka ti a. Ka kha khan kan nui char char a, sai thar thar in. Nunghak pari hai dam pawh ni. A bawk bak ti ti ni, vai bak ta to, ti kan to sin ma. Lalpa mi ngaidam lo ti ni ka ring a ni. Kha hmun kha, tlung thei ngai a ni aw. I lunglul tak chun, ka lunglul tak chun. Kha hun sawi i ngai hma khan, lo thaw vat vat ei tiu, ka ti ta chu, ka thutlukna chu. Pathien hi a ṭha a, a remruot dan lai, ei hme tawk dan ding ang te tein, rem an ruot ve kha, ei phak tawk ang le, ei thei ang tawk tawkin, a poimaw taka chun, hi ei Pathien, nang le kei, silai let le, inhma le, mang na bo, ei ringna hai po po mi ngaidam a. Ei natna mi sukdamtu Pathien hi chawimawi inla, thil dang chawimawi ding dang ei nei chuong am a nih. Naupang lai khawm kha ka ti leiin lam naw unla, in lamna ding san tak chu Pathien lei ni raw se. A pahnina a lut ei. Ṭum dang ang naw deuin ka ti kha. Chang 41-na khan Isun Jerusalem a ṭap kum. Tlanga inthawkin Jerusalem a lang theina tawk khan ei zuk thlir a. Hi lai ei ti hma khan. Chun a tlung ding ṭepin khawpui chu a hmu a, a ṭap khum a. Aw, nangin vawisun dam hin thlamuongna chu lo hre hram la chu aw, nisienlakhawm tuhin chu i hmu thei nawna dingin an thup si a. Hi Jerusalem a ṭap khum. Vawisun tia ringtu intihai, ei um dan hai, ei khawsak dan hai, Pathienin a hmu ding. A mit thlir ka ding ti hi ngaituona min nei tir a. Keima ngei khawm ni inla. Pathienin a chengna ding a dit dan ang taka a min din, thisena a min chawi, a min nei ta hai. Iengtin am vawisun huna hin hun i hmang a, ka hmang a. Ei Lalpa Isu Krista hi i hun hmang, i thilthaw khan a mitthli suktlatu i ni di, ka ni di. Hun hi, hun ṭha hi ei tawng zen zen naw ding a na. Iengtik ni am a ni chu, nang le kei khawm hi ei la thi ngei ding chu na. Hi na ei hang dam hin chu, thi ding khawm hi ei hmu thei naw, thi ding ka nih chu ti dei inla khawm. Vawizan zinga tu hun a la, thi ding hin chu ei ngai thei der naw. Chuleiin chun ei thlamuong laka kha ta ding chu, khawvel tieng pang khawm ei lo pek naw kha ta. Muongna suol maw, Setan hin muongna suolin mi lo thlamuong ve bawk ta. Ṭhalai khawm ni inla, nu, pa hai khawm ni inla. Ringtu ei tia, ei kalchawina, ei um dan, ei insung, ei enkawl dan khawm ni sienla. Ringtu nun ei rawna a khawm ni sienla. I pasal kha nang a leiin a mitthli a tla hlak am? I nauhai lei khan ei tu an i nu le pa an mitthli a tla hlak am? Iengtin am hun ei hmang a, ṭhalai. Ṭhalai khawm a bikin ṭhalai chungchang khawm hril nuom tam tak chu ka nei a. Ei tulai ṭhalai, ei hun hmang. Media muala ei um ta a maw. Hi khawmin nasa takin Setanin ram a lak zie hmu thei le hriet thei a um a. Ei um mei mei khawma phone na, phone lawi chu thil ding thaw ding chu ni. Zana la sawt tak tak en men ya zingkar la thaw thei ta lo, thawna chang ta lo. Kha i phone en, i hun hmanga khan zan sawt tak tak khawm lo en la, i thil en a khan Isu Krista mitthli a tla am, tlakna chi en am, am a lawmna chi en, i khawm i ngaituo la. I thil ngai nuom zawng le i thil en nuom zawng a khan Isu Krista lungnat zawng am, a lawm zawng. Harsatna, mimal tin le sungkuo tin hai khawmin ei tuok tak a nih. Chu ei harsatna hai khawm hi a tak chang chun, suolin hmangruo nasa takin a hmang thei a. Hi, Pathienin hun ṭha nang le kei hoi sang chen a mi la pek a, ṭhalai a mi tu el khawm ni inla. Hi laia chang 24-na khan, Kana i um lai hun i hriet naw leiin Israel hai a ti a. Nang le kei a mi tina a ni zing a nih. Tu hi hun ṭha chu a hun lawm a ni chi. Tirko Paula khawm a ni la ve la ve ni te kin la. Kha ei ti kha, lir an nghing a maw. Lir an nghing a, mi tam takin finna an chan a. Naupase internet ya khawm ve ve ei ti, a story kha ka chu hriet ka tum a. Hun ṭha a ni zie ei la tum a. Ei hringna ei tawp tir thei a ni zie kha ni khat nia, zani hmasa pela, Chhingchhip maw Thenzawl, Aizawl-a um ai scooty an inphur a. Lamsaka lungin an ni tak kha zuk pela kha an ti dan chan, an tina ding an hmu kha a ni. Voizan hin nang khawm, voizan hin i thina ding i pan el thei a nih. Zinga hin i thina hun a hung el thei a nih. Chu chu a ni lei chun Isu Krista lung suknatu, a mitthli suknatu an ni. A lawm zawng, a lungril zawng. A mitthli suknatu, sukṭaptu ni la khawm. Voizan hin ei thupui Hosana, aw, tuhin sandam rawh. Kan ngen che. Pathien chu an pei che. Kolkata zuk chin kai tlang ni hung sia ko ten. A tawpna taka dingin Isu temple a suk thi. Ka ei hmu naw kha. Chang 25 tak ei zuk hmu ta. Kha chawimawi kuma a va lut a, a lut a. Temple kha a va en a. An thil thaw dan lai hrim hrim kha. An thil thaw dan lai hrim hrim. Sum tangka thlengtuhai, inthawina dinga pa lo zawrtuhai maw. Pawisa sum thlengtuhai khawm. An sum thleng dan a khan, vervek tak duhamna kha a lo ṭhang ni naw ti. Khang lai hun khan chu, mi hausa a nei lo a khan chu min tlak tam mi ti sien la ti naw takin. Cheng 1000 tlang kha ei ti le cheng 1 kil khawma an tek chu. An del sawt del an khak thei ding a. Kha ang chi dan khawm a lo um ni naw ti. Isu Krista a va lut a, an dawhkan lai an tuk pek a. An papa hai an su pek a. Hi taka a ṭawngbau ei tin khan. An kuoma ka in chu ṭawngṭaina in a nih, inziek a nih. Nangni ruok chun sulmanghai khuo tak in siem lem a ta. Hi laia hin temple, Isu Krista ṭhangkirna lungrila hung lut chu. Korinth khatna bung 6 chang 19-na khan. Korinth khat bung 6 chang 19-na khan. An leh, in taksa chu in sunga um Pathien temple a nih ti in hriet naw maw? Mi tukhawmin Pathien in chu a sukkhawlo chun ama in, Pathienin ama chu sukkhawlo ve a tih. An nawk char a. Pathien temple Isu temple an tina khan. Hi temple hi a nih ti hi hre naw ka lei ti ka zuk lau em em a. Hi temple hi iengtin am ei lo sie ta a? Isu Kristan a ṭha naw le a suol chu an thienfai a, a de bawn a, a suksiet pek a. Chuong ang chun nang le kei temple, Isu Krista temple hin ieng am thil hnawk, thil ṭha naw, Isu dal thei thil ei lo lak dam um el am? A in chu ṭawngṭaina in an ti ding a nih, a ti a. Temple-a chun thil dang um, thil bawlhlaw hrim hrim a lut thei naw a. Tin lai khawm khan ei hmu a, thuthlung hlui huna khawm khan, puithiam hai khawm kha samzai khat a ti khawma an ti phak tawk a maw. An ban ti mani le um khawma an ti phak tawk. Chu temple chu nang le kei ei ni ei hoi zan inhut ching inla, inhut ching inla. Chu temple-a chu ieng am ei tum ding, ieng am a thaw ding, ti khawm inngaituo bawk inla, bawk inla. Pathien in khawlai hmuna khawm ei fena, ei umna, Pathien temple nang le kei ei ni. Chu in chu a thienghlim ding a nih. Ieng am hi temple-a hin nang le kei ei lo lak ta? Pathien dit naw zawng ding hai chu vawizan hin deng ka ngam dingin, Hosana, tuin sandam rawh, kan ngen che. Hi Pathien temple lo sukbawlhlawtu, sulmang kuka lo siemtu hi sandam dingin ei Lalpa i ngen ei tih. Chun a tira ei ti ang khan, inpak tak a tira, inpak tak Pathien a nina, chawimawi tak Pathien a nina ei hmu lai. Chawimawi tak, inpak tak Pathien a ni tak zet. Ei taksa, ei lungril, ei ngaituona, ei iengkimin chawimawi ding, inpak ding ei nina hi hre thar inla. La intak ei ti a ni khawma, ban kara suka intak ei ti a ni khawma, chu intak ei tina taka tawk chun Hosana, tuin sandam rawh kan ngen che, harsa ei tina tawk le tak an tawk khan Hosana ti khawm tum sien la. Chun ei nia, Isu Krista Pathienin a dit dan taka a mi dinna hi a mi din, ama chun hi va, Luka bung 13 chang 34-a ei hmu ang khan, i nauhai vawi iengzat am awp khawm ka tum a, arpiin a tehai a kha hnuoia awp khawm angin, a awp khawm angin, nisienlakhawm i nuom si naw a. Pathienin mi ṭhuoi a tumna, mi sie a tumna hmun le thaw dinga a mi ṭhuoihai ei thaw, ei thaw a. Ama Pathien mitthi sukthatu ni lo ding le hi Pathien biekbuk temple hi, temple ei tina ding kha chieng a. Chu temple suknawk lei thil tam tak keia umhai inthiengfai a pai bawk a. Pathien ropui taka chawimawia um theina dingin Pathienin a thu ei rengin a ta dingin Pathien malsawm pek raw se. Hun tawp tieng panga ei chel kan rem a ti chun hla ei kan nuom a. Ei ṭhalai kan nei ko ka suk ngai a, Lal nau ka lo ti kha. Lal nauhai. Hei, kong tin voi za ni. Lal nau in ti tak phawt chun Pathien chawimawi a ta tu la ti kha. Ei nuom a. Hmangna ding um lo, sanai le hai. Ama inpak thei ding le chawimawi thei dinga thisena mi kan suktu ei Lalpa Pathien chun ropuina chawimawina chang sien la. Vawizana a kohranhai Palm Sunday hmanghai hi ei Lalpa Isu Krista ei ni tin nuna a lungril ei lo suknatna a mitthli ei suktlakna hai ngaidam india a hung tir a. Ama a dit dan ang taka ei din a temple hi ei ni tin nuna hi suknawk thei thilhai chu de hawna ama chau chu ropui taka a hung um zing theina dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim pawlpuina umpuina ding um tak ei reng a chu a tharin um raw se. Amen.